Pèkkèr-pèkkèr, engko' rèya alako apa, yâ? Sè ya' bhâdhân koros krèmpèngan rèya. Mon alako bângonan, ta' kèra kowat ngatèng semmèn. Mon dhâddhi bhighâl, adhu, ta' pas bhighâl kadhâng ko' dhâggi' bân orèng. Pas dâ' remma rèya, jhâ' pas rèpot. Mon pas abinè, molè kon mattowa, yâ, positif, ataman bân arè, polana sè ta' andi' lako. Adhu. Pas apa sè èkalako, yâ? Arèya nambu ngalèlèng bhâi. Molaè ta' srebbhep. Duh. Pola jhâ' aghâbây film rowa, yâ. Entar rebbhâ ka sakanca'an. La pola rowa. Pas ollè ghâji dâri YouTube. Kakè ambu sampèyan judi online, Ju? Ambu la, Nang. Arapa? Adâ' bangkrut. Sè èghâbây depo tadâ'. Yâ, otang, Ju. Yâ, otanga sapa, Nang? Lamon kakè ma' otanga. Sè tang-otang bânnya' ka rèng-orèng. Ijâ bân kakè wah ta' èserraè sakalè. Sambi serraè la malè ghâmpang tènga otanga polè. Iyâ sambi serra ngangghuy apa? Pola kèng serra ngangghuy ghâreng èlong. Ta' rèng pas nè-bânnè kakè jiyâ, Ju. Jhâ' engko' molèya, tako' sampè' èotangè bân kakè. Iyâ la. Adhu, yâ tang roko' tadâ'. Tar jhâlânan bhâi rè. Pola kèng bâdâ sè aberri' roko'. Dâmma, Cong? Yâ, toju' bhâi rè. Apa jiyâ? Tripod. Kebiya mè' pas kèng roni tèng tripod kakè. Arèya tèng ghâbây anu rowa, tèng ghâbây konten rowa. Oh, pola bilâ maso' YouTube rowa. Ah, betul. Iyâ, mon dâ' iyâ. Mayu aghâbây film jiyâ, Cong. Konten jiyâ. Malè engko' roli sakalè maso' YouTube dâ' iyâ. Kan engko' aslina terro dâ' iyâ, terro arembhâghâ aghâbây film. Oh, bâ' ta' ghâmpang aghâbây film jiyâ, Cong. Rajâ modella. Sè partama, kodhu andi' kamera. Sedangkan kamera rèya arghâna jutaan. Dâri kita, adâ' sè andi' penghasilan. Apa kakè pakè ngajhâ-bâlâjhâ dinna'? Coko' ta' ngajhâk rèya. Apa jhâ' engko' noro'a? Dhâddhi kèng noro' jiyâ kakè. Mon kakè noro' ta' osa bu'-sibu' kamera, Nang. Cokop telpon, yâ. Padâ ghântheng kamerana rè. Duh. Lè, bhender jiyâ. Mulailah sesuatu itu dari hal-hal yang kecil. Siapa tahu nanti bisa menjadi suatu hal yang besar. Dâremma, oke? Oke jiyâ. Ya, oke. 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 Abâ, ko' noro' kèya, kana'? Ko' lagi yang kellar majâr otang. Parlo èghâghâli, kru Madura TV channel nèka karo amodal nèkat bân semangat. Enjâ' tadâ' ghâjina, Mat. Karo mandhâr moghâ film-film nèka dhâddhiyâ film sè bisa aberri' manfaat.